kơ ƀing gơmơi gơ̆ khưn. Samơ̆ ta čang ñu thâo, laih anŭn pơđăm kơ či tơlơi truh hiam kơ ƀing ta hmâo mơ̆n. ขอให้พวกเธออดทนหน่อย Brơi ƀing ta thâo gir. เมื่อมีสิ่งร้ายเกิดขึ้น สิ่งดีจะตามมาแน่นอน Yơh, tơlơi soh sat ñu ƀu hĭ, laih anŭn tơlơi hiam ñu či truh kơ ƀing ta. พวกเราไม่ทอดทิ้งกัน Laih anŭn ƀing ta ƀu lui tơdruă ƀing ta. ทาง ACF ก็รู้เรื่องแล้ว Wơ̆t hăng văn phòng ACF mơ̆n ñu thâo mơ̆n, laih anŭn mă ta ƀu. พาสเตอร์จีนก็รู้เรื่องแล้ว Laih anŭn wơ̆t mục sư ta ƀar ră ñu thâo mơ̆n. แล้วก็แคป AAT Wơ̆t hăng CAP AAT ñu thâo mơ̆n. แล้วก็ UNHCR Wơ̆t hăng UN yơh ñu thâo mơ̆n tơlơi. เราก็จะร่วมกันดูแลพวกเธออยู่ Laih anŭn gơñu či pơkŏp hrŏm hơbĭt čang kơ wai lăng abih bang ƀing ta. อยากจะให้พวกเรานั้นมีกำลังใจ ไม่ต้องกลัว Anŭn yơh brơi ƀing ta khăp kơjăp, anăm ƀing ta huĭ ôh. แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า Laih anŭn iâu laĭ kơtang kơ Ơi Adai ƀing ta. คนที่มีบัตร UN Mơnuih hmâo băt UN laih ก็คงยื่นประกันได้เร็วหน่อย Laih anŭn ñu dưi, laih anŭn pơlañ biă, pơlañ biă. เมื่อยื่นประกันแล้ว Tơdah pơlañ laih anŭn เราก็คงจะต้องรอเงินจากต่างประเทศด้วย Laih anŭn ƀing ta ăt aguah mơ̆n prăk ñu. เพราะฉะนั้นก็ให้พวกเราอธิษฐานที่จะมีเงินจากต่างประเทศมาช่วยพวกเรา Brơi ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n. Mơ̆ng čar ñu dih čar ñu pơrơ̆ng jua dih. Prăk mơ̆ng čar ñu. สำหรับพวกที่ไม่มีบัตร UN Kơ ƀing mơnuih ƀu hmâo hră UN anŭn. ถ้าแคมป์เขาถาม ก็บอกว่าให้ยื่น NSM ไปเลย Tơdah ñu čang ƀing ta ngă hră NSM anŭn. เพราะว่าเราคงจะรอ reopening เปิดเคสอะคงไม่ได้แน่นอนนาน Tơdah ƀing ta tơguan kơ arăng pŏk glaĭ asơ ƀing ta, anŭn sui. เพราะฉะนั้นแคมป์เนี่ยเขาจะฟังเธอว่าจะเอายังไง CAP ñu či amra tơña ƀing ta. เขาก็จะมาบอกให้เธอเนี่ยรอบัตร UN มันรอไม่ได้ Ƀing ta tơguan kơ băt UN. Ƀing ta ƀu dưi guan ให้ตัดสินใจเลยว่ายื่นประกันแบบ NSM Brơi ƀing ta ngă NSM. ถ้าเขาช้าอาจารย์จะทำประกันให้เอง Tơdah ñu sui anŭn อาจารย์ pô či pơlañ ƀing ta. อันนี้พูดถึงกรณีที่คนไม่มีบัตร UN นะ Anai hiăp kơ ƀing mơnuih ƀu hmâo hră UN hŏ. ไม่ต้องรอลง reopening รับรองว่านานมากๆ Tơdah ƀing ta tơguan kơ pŏk glaĭ asơ anŭn sui yơh ƀing mơnuih. ถ้าช้าเนี่ยเขาอาจจะผลักดันพวกเธอออกไปเวียดนามเลย Tơdah ƀing ta sui dŏ mơ̆ng tơmô lĕ ñu čŏk ƀing ta mơ̆ng tơmô. ให้บอกเขาว่าให้ยื่น NSM เลย Tơdah ñu tơña kơ ƀing ta, brơi tơlơi ñu ƀing ta ngă NSM tơ mơ̆n čang dưi pơlañ ƀing ta hŏ. Kơ ƀing mơnuih lĕ lĕ anŭn. ที่ผ่านมาเนี่ยมันช้าเพราะว่าเขาทำ ไม่รู้จะพูดยังไง Tơdah tih ñu sui, lĕ อาจารย์ ƀu dưi hiăp pă. เพราะฉะนั้นอาจารย์พร้อมที่จะช่วยพวกเธอ แต่เขาก็ เขาอยากจะทำเองอะนะ Ăt pơm tơ ñu čang yua ƀing ta mơ̆n, ăt ñu čang tơ ñu ngă ñu pô mơ̆n. แต่อาจารย์คนเดียวคงทำไม่ไหวหรอก Tơdah อาจารย์ kơ tơčan ñu, ăt kăn bruă ที่ทำก็อาจจะช่วยเข้ามาช่วย Ăt hmâo mơ̆n, ayŏng adơi ƀing ta, wơ̆t hăng adơi Andri, wơ̆t hăng kâo mơ̆n, yua bruă pla pơ ñu. เอาเป็นอย่างนี้ Anai yơh, tui hăng anai. คนที่ไม่มีบัตร UN Mơnuih ƀu hmâo hră UN amăng mông anai. ก็บอกเลยว่าให้อาจารย์พรชัยทำ Laih laĭ brơi ƀing ta, laĭ kơ อาจารย์, brơi อาจารย์ ngă tơ mơ̆n. อาจารย์จะได้ยื่น NSM ให้ Laih anŭn อาจารย์ či เสียคนละ 20,000 ngă hră NSM yơh, samơ̆ pơlañ anŭn. สำหรับคนที่มีบัตร UN ก็อาจจะยื่นตามปกติคนละ 50,000 Tơdah hmâo hră UN anŭn lĕ, อาจารย์ dưi pơlañ 50 pô sa čô. ไหนลองยกมือที่ใครไม่มีบัตร Hlơi ƀu hmâo băt amăng ƀing ta anai. ไม่มีบัตร Tŭm čô ka hmâo băt UN ôh. ใครไม่มีบัตร UN 15 čô. Yơr ngăn, yơr ngăn. Hlơi pô ka hmâo yơr, yơr. ยังไม่มีบัตร UN ยกมือเลยนะ ปิดเคสก็ได้ ยกมือเลย เออ